Хьо дихкина ваьллачул тӀаьхьа, ламаз чохь а волуш, салам делла ваьллачул тӀаьхьа, хьуна шеко еана-кх, ният дисса-кх сан аьлла, дира те аьлла, и ламаз хьан цӀе кхин дукха дехкаш дезаш ду. ХӀунда аьлча хьан ламаз доладалар оцу ниятаца бен хила йиш йолуш дац, цундела и шеко дӀа а яьккхина, цӀе кхин дукха дехка дезаш ду. Ламаз чохь волуш хьан шеко еча, я дина ваьлча хьан шеко еча. Я дехкучу хенахь шеко хуьлийла а дац, иза дехкаш ву иза. Иза цхьаъ ду. ШолгӀа хӀинца ахь аьлла долуш долу, ният хьан дагахь дерг ду, хьан матте гучудаьлла дац. Хьуна хьо деш долу ламаз декъа ламаз дуйла хаьа хьуна, я малхбуза ламаз дуйла хаьа хьуна. Хьайн дагахь дерг, хьайн нийса ламаз ду хьан, маттехула ахьа, шен хенан чохь нийса дерг ца волуш кхин ламаз эли-кх ахь. Декъа ламаз деш ву хьо, ахь малхбуза эли. Хьан дагахь хилларг чекхдаьлла ду, хьан галдаьлла хӀума дац цига. Нагахь санна ахь багола дӀааьлларг нийса дерг ду, дагахь хилларг кхидерг ду. Хьо декъа ламаз деш ву, деш дерг малхбуза ламаз деш ву бохуш. Иза ду хьан дагахь дерг, юьхь маттехула галваьлча санна, декъа ламаз аьлла дихкий-кх ахь. Иза мегар дац хьуна, аьлча хьан дагахь хилларг хьан нийса ца хилла дела. Ахь багола дӀааьлларг нийса делахь, дагахь хилларг малхбуза ламаз ду хьан, аса хӀунда ца ха хилла дац хьан. ТӀаккха ламаз хир дац хьан, даго Ӏалашъеш хилла долуш долу ламаз цӀе кхин дукха дехка дезар ду хьан. Даг чохь дерг ду-кх лардан дезаш. Даг чохь дерг ду-кх. ТӀаккха ният хуьлуш йолу меттиг а дог ду-кх, хӀаъ, ма харра. Оцу ният маттехула гучудаккхар суннат ду аьлча, дукхане кхечу дерг хӀун ду? Делан Элчано дан а дина, цо ала а аьлла бохуш дерг кхета хьуна. Суннат бохуш долуш долчунна маьӀна хӀун ду? Ахь дича хьуна мел а болуш, ахь ца дича хьуна Ӏазап хир доцуш, къа хир доцуш долуш хӀуманна суннат ала. Важиб дерг хӀун ду? Ахь дича мел а болуш, ахь дисача къа долуш долу хӀума ду аьлла. А цигахь цул тӀаьхьа да дезаш ду, оцунна бух хӀун бу аьлла. Я хьадис хьахор ахь, я аят хьахор ахь, я Ӏеламнехан иджтихӀад ду иза, цара гӀолехь лерина ду иза аьлла. Цундела и ният Элчангара хьадис дац, я цо ала аьлла баголахь вайна хьахайтина хӀума а дац, делахь Ӏеламнаха, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна галдаьлла хӀума а дац, цунна шен дагца цӀена ву иза, шен ойланашца цӀена ву иза. Вайна, цара хӀун аьлла, хьайн даг чохь дерг хӀун ду гучудоккхуш, маттехула хьайн гучудалийтар. Маттехула хьан гучудаллалц хьан лергана хаза, хьан лергана хезаш долу хӀума тӀе хьан даго ойла яц. Цундела Ӏеламнаха хьайн даг чохь долчунна гӀо деш маттехула гучудаккхар иза мустахьаб, суннат ду, то есть гӀолехь ду хьуна бохург ду иза.